Lhée keulompok manusia han tamong syurga, walau shalla, walau shama, walau zakka, walau hajja. Walau na geuseumbahyang, walau na geupuasa, walau na geubi zakeuet, walaupun na geu-éh haji. Sebagai majlis ilmu dan majlis zikir, di mana bak malam nyoe deungon takdir dan iradah Allah lôn ka teukeudi ka trok keunoe dan tanyoe ka meusapat di sinoe mandum. Tanyoe hadir keunoe bak malam nyoe untuk taikuti acara nyoe. Beurangkat dari geutanyoe ureuëng meuiman deungon neuraka dan syurga, tanyoe tameuiman deungon akhirat. Seandai jih hana iman, tanyoe hana tapeureulée that keu iéleumé nyoe. Maka dalam hal nyan, Rasulullah sendiri, salah satu hal yang paling penting neudakwah kepada umat, yaitu neusampaikan iéleumé. Tapi tanyoe uroe nyoe sedang berada di generasi penghujung Islam, tanyoe udeb lam generasi nyang kureueng sepakat dan kureueng seumangat keu iéleumé. Dalam kondisi nyang lagée nyoe kheueh, geutanyoe tameulakée bak Allah beuneubri taufik dan hidayah, supaya geutanyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi cinta keu iéleumé, tapeunteng keu iéleumé. Karena Rasulullah lam saboh hadis neupeugah, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, fala takun rabi'an fatahlik." Hendak adalah kamu itu menjadi orang yang alim. Hal yang paling ideal, tanyoe tausahakan droe teuh beualim. Oh hana alim, muta'allim. Orang yang selalu mencari ilmu. Hana tapiôh-piôh tamita iéleumé. Oh, kadang geutanyoe hanjeuet keu status profesi untuk buet mita iéleumé. Hana tafokus khusus buet mita iéleumé, sehingga status muta'allim han seumpat lagée nyan. Mustami'an, ureuëng nyang tem deungoe iéleumé. Pat mantong na iéleumé, seulalu tanyoe tagalak tadeungoe. Oh, kadang ka hana pat tadeungoe. Hana ureuëng bri iéleumé. Hana tatuho jak. Malém pih tan. Status droe teujeuet keu muta'allim. Hana tapeubuet sapeue laén, hanya tahadapi mita iéleumé tok. Atau hana mungken meunan, hana pat tadeungoe. Taneuk deungoe-deungoe pih hana teupat deungoe. Hana ureuëng peugah lé bah iéleumé, hana pat tatanyong lé, hana soe bahas lé. Dalam kondisi lagée nyan geutanyoe beujeuet keu ureuëng muhibban, galak keu iéleumé. Tamiliki hati nyang galak keu iéleumé. Fala takun khamisan, nyang bék keulompok nyang keulimong. Malém tan, Mita ileumèe pih hana, tem deungö pih han, galak pih that. Nyan peue neupeugah lé Nabi, "Fatahlik," maka gata nyan binasa. Apabila tanyoe hana cinta keu ileumèe, nah, paling terakhir nyan binasa. Maka nyang menjadi sedih tanyoe, tadapati tanyoe hai tem galak keu ileumèe. Pakon hana galak keu ileumèe? Nyoe mungkin hana keinsafan dan hana kesadaran. Maka hal yang paling berharga, yang paling beruntung di saat Allah neubi keu geutanyoe até nyang insaf dan sadar. Insaf dan sadar nyoe lah penyebab utama geutanyoe seulamat dan bahagia donya dan akhirat. Cuman ileumèe teuh nyang neuyue Nabi. Pertama, ileumèe untuk tapastikan sah iman nyoe. Iman tanyoe nyan sah. Sekedar peureulèe in, sigohlom tamaté, nyan tapastikan ileumèe tauhid teuntang akidah beuglah keu peureulèe in. Karena meunyoe gagal tauhid, hana glah peureulèe in. Walaupun inoe donya nyoe geukheun ureuëng meuiman, karena lahé teuh lewat rahim ureuëng meuiman, tapi untuk di akhirat teutap kekal lam neuraka, karena hana glah tauhid dalam kadar peureulèe in, sekedar peureulèe in, keu beuluwah that. Ha. Maka ulama Aceh, ulama-ulama jameun, boh ureuëng Aceh, ulama Aceh inoe di Aceh atau ulama-ulama Ahlussunnah awai, untuk geupeurmudah keu geutanyoe, geupeugét lah standar tauhid. Ha, geupeugah iktikeuet 50 nyan. Nyan beutatu'oh, beutayakini, taiktikeuet, tajazam lam até, hana ragu. Ha. Nyan tameurunoe. Walaupun han tatu'oh kheun lam bahasa Arab, ha, han tatu'oh meusti lam bahasa Arab, tatu'oh kheun lam bahasa Aceh, pih jeuet cit. Ha. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, ileumèe nyang meunyangkot teuntang haleue hareuem dan ileumèe nyang meunyangkot teuntang peue nyang neupeuwajéb lé Allah dan peue nyang neupeuhareuem lé Allah. Nyan ileumèe nyan beuna. Allah neupeuwajéb bak geutanyoe seumbahyang. Neupeuwajéb seumbahyang. Nyan wajéb ateueh geutanyoe beuna ileumèe teuntang seumbahyang. Untuk tapastikan seumbahyang nyan beusah. Mulai dari ileumèe meusuci. Suci dari najih. Nyan ileumèe meusuci dari najih nyan, meunyoe geutanyoe hana ileumèe, nyan kadang-kadang han sah seumayang kon kareuna hana tatu'oh baca Fatihah, kon kareuna hana tatu'oh rukon seumayang, tapi han sah kareuna hana tatu'oh peusuci, peusuci droe atau peusuci pakaian. Maka ileumèe teuntang cara, tata cara bersuci nyoe hal nyang sangat penting beutatu'oh. Tanyoe tapuwoe eungkôt dari laôt, haleue. Atau tabloe eungkôt bak ureuëng puwoe i laôt, nyang eungkôt nyan haleue. Dari péng nyang haleue tabloe. Dudoe jeuet keu hareuem. Pakon jeuet keu hareuem? Bak han tatu'oh beusuci, harôh tapajoh najih. Pajoh najih nyan hareuem. Masa dari péng nyang halal, dari sumber nyang halal, nyang tamiliki keudroe teuh, tapi beurubah jadi haram kareuna han tatu'oh beusuci. Maka hana mupu rugoe. Kiban tapeusuci eungkôt nyan dari najih, dari darah. Pajan barô geukheun jih ka suci, nyan beuna iéleumé. Meuseu tatu'oh beusuci. Phon ilée ban tapasoe lam beulangöng, ka najih beulangöng. Teuléh jih beulangöng, tacok kuah nyan tapasoe keudeh lam pingan, ka meunajih pingan. Óh lheueh nyan tapajoh buet, taboh lam bu, ka meunajih bu, ka tamat bu najih. Lheueh nyan ka ta'ab najih, jaroe meunajih. Taculok jaroe nyang meunajih nyan lam glok ié, ka meunajih glok ié. Meusambong-sambong laju. Tabeudôh inan, tamat bajée, tamat pakaian teuh. Ngon jaroe teuh nyang basah nyang meunajih gohlom suci, ka meunajih pakaian. Tamat leukom, ka meunajih leukom. Tameuratéb teuh taseumayang, ata meunajih, hana tateupeue, hék teuh keudeh, ka han sah seumayang. Peue sabab? Iéleumé teuntang meusuci hana rhoh tameurunoe. Ubé ôk irang, bah ubé blang irôk. Keu ureuëng tuha, sineuk teulheueh aneuk jang, meusaboh blang iteubiet eungkôt. Laén bèrèh, mandum seumayang bèrèh, rukon bèrèh, Fatihah bèrèh, nyang hana bèrèh pakaian meunajih. Dok tanyoe bak manoe junub, manoe hadah rayeuk. Nyang na tateupeue siplèk ié sagai, seulaén niet plèk ié rhah dari ujong ôk sampoe ujong gaki. Hana teuingat teuh bahwa peureulée beutrok ié bak teumpat lahé watée taqadha hajat. Ha, tanyoe meuseu tajak peue kheun u toilet, WC. Ha, phon ilée nyan bak tapeusuci, lheueh taböh ié rayeuk, lheueh taböh najis, lheueh taqadha hajat, kadang hana taran bacut bak tarah éh. Ha. Hana istilah jih, nyang teuha nyan beuna taran beuteuha beusuci jih. Kon meugampét inan tarah i luwa tok. Ha. Sementara nyang watée taqadha hajat teuha nyan, nyan hinan nyang teuha nyan juga beusuci. Bah hana rhoh tapeusuci nyan, ka hana sempurna, hana seuleusai bak taman taböh hadah rayeuk. Paih beu ôk sagai. Ka hana habéh trok ié. Ka hana habéh suci. Meunan cit tamanoe junub. Ata nyang wajéb peusuci watée taqadha hajat, watée tamanoe hadah rayeuk, hana tapeutrok ié bak teumpat wajéb peusuci watée qadha hajat nyan. Mantong gohlom rata. Deungon na tamita iéleumé, kadang-kadang atra nyang barokon keuliru ka tateupeue. Kon laba ketimbang tateupeue lheueh maté teuh baru tateupeue. Hana teupat peurbaiki lé. Maka seulalu na lam bak tanyoe, bak majlis ileumèe, bak teumpat ileumèe, kadang-kadang teuh hana tateu'èh ka tateumé sesuatu nyang beureukan hana tadeungoe ata nyan keliru dan salah. Dudoe ka tateupeue, ka tateu'oh peubeutôi. Kadang ureuëng watée seumeubeuet pih ureuëng hana teujalok, geuhnyan hana muphom, hana roh peugah. Di ureuëng hana muphom nyan pih hana geuteupeue tanyong. Nyang tanyong hana teuingat geutanyong, nyang peugah pih hana teuingat meupeugah. Keu roh salah aju meunan. Maka ileumèe nyan nyang dari beurinci seukeudar fardhu ain nyan beugla. Nyang keulhèe ileumèe untuk perbaiki akhlak. Beugét até teuh. Karena ureuëng meunyoe brok akhlak hana manfaat ibadat. Adak jai that geupeubuet ibadat, reuloh karena brok akhlak ibadat nyan. Teutapi ureuëng nyang gét akhlak, walaupun niet ibadat, kureueng ibadat, leubeh seulamat keutimbang ngon ureuëng brok akhlak walau le geubeuramal. Maka ileumèe teuntang akhlak nyoe, nyoe peureulèe ileumèe peureulèe. Ha, segala sifat-sifat nyang haram nyang na lam até geutanyoe nyan wajéb peujiôh. Atra nyang wajéb peujiôh nyan beuna ileumèe beutateu'oh. Meuseupeue ileumèe nyang beukaitan ngon dengki. Nyan bèk dengki, tateupeue meunan mantong, tadeungoe-deungoe dengki, ka deungoe muphom droe, ya ubé buet kiban hakikat dengki nyan. Ha, karena dengki nyan ipajoh bina amal keubaikan. Nyan beuna ileumèe supaya geutanyoe bèk jeuet keu peundengki. Ureuëng nyang seunang deungon keumelaratan ureuëng laén dan susah ngon keubahgiaan dan keuseunangan ureuëng laén. Nyan wajéb beuna ileumèe dan wajéb tapeujiôh geutanyoe. Meuhan ubena pahala tameuratéb, Jumat keudeh tameuratéb, tapi gara-gara dengki ka habéh. Habéh tutong pahala. Ujong buet lagèe geutanyoe lheueh tapeugöt rumoh tatot. Tapeugöt rumoh hék dikeudeh, watèe ka lheueh tacok apui tatot lé. Meunan cit, tanyoe ka tabeuramal cukup jai ka amal, tatot ngon dengki. Nyan beuna ileumèe. Teukabô meunan cit, hareuem tanyoe teukabô. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi kibrun walau mitsla dzarrah. Ha, han tamong syeuruga ureuëng nyang na lam até geuh nyan teukabô walaupun keucil. Nyan pih ileumèe teuntang teukabô nyan, beubeutôi-beutôi muphom pakriban cara tanyoe bèk jeuet keu ureuëng nyang sombong teukabô. Meunyoe geutanyoe mantong brok akhlak sifeuet teukabô, tamita ileumèe nyan meutamah teukabô nyang na, kon meutamah geuakai teuh. Yoh hana ileumèe teuh, yoh hana sombong, watèe na ileumèe ka meutamah embong lom. Ha, persis lagèe tanyoe siram pokok ujeuen bak keu lauteuen. Ha, ujeuen nyoe meunyoe isibu naleueng, akan meutamah rayeuk naleueng. Meunyoe isibu bak bungong, meutamah rayeuk bak bungong. Meunan cit, ha, meunyoe lam até geutanyoe jai that sifeuet-sifeuet nyang brok, nyang geukheun deungon akhlak nyang brok, nyan jih meutamah-tamah. Trok bak na ileumèe hana manfaat. Karena ileumèe nyoe kon bak ureuëng nyang até nyang na akhlak. Watèe geuseumayang, Ngon seumayang nyan, meutamah pahala, tamah gét akhlak. Geuh nyang kon ngon le geuibadat, meutamah embong ngon ibadat. Ha, geupandang hina ureuëng laén, ka hayeue that gobnyan, sang brok that gob. Nah, nyoe jih hal teuntang nyoe, ileumé teuntang akhlak nyoe hal nyang terpenting. Nyoe uroe nyoe terlupakan ada nyang. Tuwoe teuh bahwa akhlak nyang gét nyan adalah amal nyang paleng geuhon singoh watée neutimang uroe akhirat. Memang amalan nyang laén nyan meuyum that, macam pahala tu. Teuta-eu pahala takheun zikir nyoe, nyoe pahala jih, tabaca zikir jih, jih pahala jih, hawa teukeudeh. Beuseumangat watée tadeungoe pahala-pahala tu. Pahala meuratéb. Tapi beutateupeue lé geutanyoe, pahala gét akhlak leubeh raya bak nyan lom. Apabila taberakhlak nyan karena Allah Taala, meunyoe dosa brok akhlak, han ék ibayeue lé ibadat laén. Teutapi, na dosa laén meunyoe ngon gét akhlak, ék ibayeue kadang. Geujeuet peugah Nabi watée jak meungadu lé sidroe ureuëng, "Hai Rasulullah," turi inong jak meungadu bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, na jiran lôn leupah jeumeuen geuibadat. Ureuëng ngieng rumoh lôn leupah jeumeuen geuibadat. Rab tieb uroe geupuasa. Tieb uroe geupuasa, watée malam nyan hana geuéh-geuéh siat laén, geuibadat keudroe keu Allah teungoh malam. Manyang na, gobnyan leupah brok akai. Ha, geusakiti ureuëng, beungéh sabe, pakéh sabe ureuëng ngieng rumoh nyan. Ha, teupeu-teupeu geukheun keu gob. Lidah gobnyan na leupah tajam bak kheun keu gob." Dudoe neupeugah Nabi, "Dakhalan nar." Nyan tamong lam neuraka meunyoe lagée nyan. Padahai ureuëng ibadat jeumeut, teutapi jeumeut ibadat jih keuhilangan makna apabila brok akhlak. Maka ileumé teuntang akhlak nyoe ileumé nyang terpenting. Akhlak nyan adalah sifeuet nyang na lam keupribadian tanyoe. Beuntuk keupribadian, kon beuntuk fisik. Ha, maka geupeugah, ha, akhlak adalah keupribadian, na gét na brok. Maka geukheun meunyoe akhlak brok, apabila geutanyoe memiliki hati punya sifat syaitan, na sifat binatang, na sifat binatang nyang hana buas, binatang nyang galak keu eumpeuen, ha, nyang cuma pike keu eumpeuen dan lanjutkan keturunan, na sifeuet binatang buas, sifeuet sibak. Nyan mandum-mandum sifeuet keupribadian. Nah, na sifeuet peugah nyan lagée sifeuet asée, na sifeuet rimueng, sifeuet lumo. Geujeuet keu watée keu ureuëng pun gée lumo ka, nyan tanda brok akai. Nyan watée tapike watée geupeugah lumo keureuna iku. Gée lumo kah nyan tapeuriksa peue ka na iku. Kon keureuna iku hana, peue ka meulungkée kon. Akai gée lumo. Ha. Meunyoe lumo, meunyoe beuntuk tuboh tari jih. Brok jih nyang na ipike sagai, wapeue sagai. Ha, meueumpeuen ngon meuaneuk. Nyang nyai lumo. Meunyoe ureuëng lagée leumo nyang peue saja-saja lah boleh. Ha, cari makan, cari makan. Ha, lé manök, wapo sagai buet. Tampeuen manök, tampeuen manök, lagée leumo. Ha, meunyoe nyan sagai lah na dah ulée. Nyang keudua, lagée asée. Ha. Nyan lagée asée, peumarah. Leumeudroh saja-saja kan. Ha. Pokok jih ada ang-ing, ang-ing, tapi-tapi. Tapi eu meulasah, ang-ing meulasah. Ang-ing, ang-ing, kita tiek tuleueng. Tapi-tapi ang-ing hana teunang sagai. Karu tapi-tapi. Ha. Nyang keudua, nyang saboh teuk. Ha, nak lagée bui. Lagée bui, lagée akai bui, jumoh. Jumoh dah. Ha, sikai habéh, sinaléh pih lé. Sifeuet jumoh, lagée bui. Teujak bak khanduri, watée geucok eungkôt keu gobnyan mandum-mandum keu gob tan, lé nyang habéh geupajoh. Payah geuba. Geudroe gaya dan geupajoh, gob jih pajoh lé. Paih teuh, paih jumoh. Ha. Nyan meunyoe na eungkôt nyang na keu gob geupeujiôh dari gob, bék trok ijangkeue. Beureuet keu gobnyan mandum. Gohlom geupajoh ka geupeujiôh. Engkai ureuëng laén payah icrueb desya. Ya ureuëng inong rek jajan sawak lam kuah geude ujong jajan sawak. Ya ureuëng agam keh-keh hareuet lam kuah, keh lam keh bak geucrueb. Nyang saboh pinah peujiôh ngon gob, nyan pih jumoh, nyang saboh teuk jumoh geucrueb. Hai geuteun daga na meurumpok. Lé nyan tipe brok akhlak syaitan, sifeuet syaitaniah. Bak manusia nyoe ideuet sifeuet syaitaniah. Sulet, meuakai, meunipu, menjebak ureuëng laén. Nyan sifeuet syaitan. Nyan mandum-mandum brok akhlak, brok sifeuet, kon brok rupa. Boh nyoe neukalon asée, hi asée, na tari? Hana. Iba hana tari asée. Ngon geutanyoe soe tari ngon jih? Tari jih. Nyan luweue taisok, sapo taisok, tari kan? Kan? Ci ureuëng beulagée jih, hana manoe, hana sapeue. Kiban hi jih teuk. Hana meunyoe asée nyan. Brok keu lagée asée nyan kon brok hi lagée hi asée. Akai lagée akai, akai asée. Deumeudroe. Aduh, ang ing tabe-tabe. Na peue tapeudamé siat. Tena bagi breueh pi ang ing di meulasa. Bagi péng pi ang ing, ang ing, ang ing. Gét awak nyoe tatik tuleueng. Meunyoe hi lagak. Ci neueu goe asée na tom sikat. Tapi na meu-ék goe. Hana kan? Soe gét igoe geutanyoe ngon igoe jih? Nyan tanyoe, meunyoe hana tasikat. Hana na putôh bulée idong goe. Iya, bék. Macam-macam jih sikat dan saputan, hana bék bai. Gét jih kan? Imano na. Na mubée tuboh. Hana kan? Teujak geunaréng tanyoe hana, hana bée. Nyoe hi cit tadi. Nyang hana gét nyang keuh bak ang ing na. Meunan cit buas, emosi. Teuka that emosi. Lagée binatang buas keuh, sifeuet sibak. Selalu ingin menganiaya gob, menzalimi gob. Boh neueu rimueng, na tari rimueng? Tari, teutapi nyang brok akai jih. Habéh binatang laén pajoh jih. Korban ureuëng laén gara-gara jih. Makhluk laén korban gara-gara jih. Jadi, na ureuëng nyang gadoh peukorban-korban gob nyan na akai brok bak gobnyan. Sabe jeuet korban gob gara-gara gobnyan. Itu sifeuet siba. Nyang gét sifeuet malaikat. Sifeuet malaikat nyoe keuh sifat-sifat nyang bagus nyang geukheun deungon akhlakul karimah. Nyan beuna ileumèe teuntang nyan. Maka geupeugah teuk lé Allah, Allah hana geutilik rupa gata. Hana geutilik kulét gata. Tapi nyang geutilik até gata. Teuh até nyang keuh sifat nyang teupuji nyang na di dalam keupribadian, kon beuntuk fisik. Ureuëng tamong lam syurga, seulamat dari neuraka, yaitu beugleh keupribadian daripada sifeuet-sifeuet nyang brok. Bak manusia, meunan cit, kon geukalon fisik lé Allah. Untuk bahagia seulama-lamanya di akhirat, nyoe kon geukalon deb na tari tanyoe. Allah nyang geunilai akai, kareuna yum manusia bak gét akhlak. Nilai manusia bak gét akhlak, meunyoe tuboh manusia seubeuna jih hana nilai. Tuboh ureuëng na nilai? Hana. Boh gata bandeng meunoe. Uroe nyoe ci lomba nyang paleng harôm mangat bèe antara ureuëng ngon binatang. Insya Allah, talo jih meunyoe rhöb hana mangat bèe. Talo jih, meunyoe rhöb mangat bèe, nyan talo tanyoe. Nyang paleng khép bèe keu tanyoe ureuëng. Kan? Kaméng hantoi manok hana brat bèe kan? Iboh sabon tan, iboh sampo hana brat, hana bèe kan? Ureuëng ci bèk manok lagèe kaméng. 3 minggu bèk manok. Ha, kaméng hana manok 3 minggu, ureuëng pih bèk manok 3 minggu. Untuk juara nyang paleng khép bèe, insya Allah tanyoe juara. 3 minggu jok bèk manok-manok. Iji pih hana manok. Kontes nyang paleng hana mangat bèe, pasti rhot keu ureuëng. Jadi juara, jatuh kepada manusia. Nyang meunan? Oh, neumangat geuh bèe, kon bèe droe teuh. Bèe sabon. Nyang bèe droe teuh padahai nyang meunan. Bèe asli keu bèk manok 10 droe. Nyan asli bèe ureuëng. Putôh bulèe idông teuh. Nyoe rot na. Meunan cit nyoe rot tari. Thot tari binatang nyoe. Ini tari bak bajèe. Beusi peusapat sama-sama hana bloe bajèe, sama-sama hana sôk bajèe. Ikôt kontes kecantikan. Ha, gaya biasa ju. Gaya kontes kecantikan. Rimueng ikôt kan, manok ikôt, iték ikôt, mie ikôt kan. Itanyoe manusia pih ikôt, na juri bah. Soe nyang paleng tari lam kawan? Hana sôk bajèe, hana sapeue, aju manok tan, boh beudak hana, sugok ôk tan, gaya biasa aju, bèk pakai-pakai sugok. Soe juara? Ék juara tanyoe? Insya Allah han. Takalon manok, iban tari jih kan? Manok tan beusampo hana, hana sabon-sabon jih, hana kan? Na kosmetik nyoe, kosmetik jih. Hana pih meukilat-kilat lé bulèe. Gèt lé jih. Ha. Pai bajèe hana. Hana sapeue pih. Maka meunyoe rot fisik, Allah hana neunilai. Nilai manusia kon bak fisik, bak perilaku, bak kepribadian. Nyoe keuh kheun deungon akhlak nyang bagus. Karena geutanyoe manusia neususon lé Allah dari dua boh hal, beda ngon malaikat. Nah, bak geutanyoe manusia na jiwa keu na raga. Malaikat hana tuboh gata. Nah, kheun jiwa raga. Raga keu fisik. I dalam raga na jiwa, gasoe raga. Nyang keu geukheun jiwa. Nyoe keuh keupribadian nyoe nyang neupeurunoe lé Rasulullah, nyang neudakwah lé Rasulullah untuk mangat gét akhlak. Geupeugah brok akai asée, nyan kon brok tuboh. Akai, perilaku. Watée geupeugah brok akai rimueng, kon brok tuboh jih, nyoe tuboh jih tari. Teutapi kareuna buas jih korban soe laén. Maka nyang peureulée geupeugah teuntang akhlak adalah sifat dan keupribadian. Jeuet singoh uroe akhirat, watée geubangkét, geubangkét singoh, nyan pakiban akai inoe i donya, nyan hi watée geubangkét keu lagée nyan singoh hi. Ya akai lagée bui, nyan hi lagée bui singoh. Ha. Bui na seumayang? Hana, kan? Nyang ureuëng-ureuëng hana seumayang, singoh lagée nyan watée geubangkét. Nyang hana-hana seumayang, hi bui dulu. Pakon? Akibat hana seumayang. Saban-saban droe ngon awaknyan. Nyan singoh tan taturi lé. Teuh Ramulah, teuh Jamilah, teuh si Sen, teuh si Gani. Hana teusoe hi lagée bui mandum, saban-saban hana seumayang. Watée peugah teurimong Sen, trok lé bui nyan, "Oh, si Sen lagoe." Ramlah, ka trok lé bui laén teurimong. "Oh, nyai Ramlah, hai, kan hi jameun, meunyoe jameun kan taturi kadang." Si Gani meunoe, bui bandum-bandum teuh hana seumayang. Trok keudeh gara-gara hana seumayang, lagée bui. Pakon? Akai donya lagée bui. Geubangkét lagée bui, bah. Ya akai lagée akai asée, singoh hi lagée hi asée. Watée geubangkét keudeh uroe akhirat. Mai tanyoe ureuëng hi kiban rencana watée geubangkét. Peugah laju inoe. Hawa teubeulagée asée, pasé-asé roe ju. Ya, hawa teubeulagée tiga beulagée bui. Bui-bui roe meuteu'oh bui hai. Ha. Sabab gambaran tanyoe singoh geubangkét uroe akhirat lagée gambaran akhlak hinoe donya. Sikap ngon perilaku tanyoe hinoe donya. Maka, hal yang paling penting, yang paling berharga, yang nilai lé Allah, nyang keuh memperbaiki akhlak atau memperbaiki hati. Ileumèe nyoe, nyoe peureulèe tameurunoe serius. Karena neupeugah, singoh hana manfaat sapeue. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tiada manfaat harta dan kekayaan. Uroe nyang hana manfaat aneuk, le aneuk dan le keuturonan. Nyang na manfaat adalah ureuëng nyang woe bak Allah, geupuwoe até nyang seujahteura, hana meupeunyakét até nyan deungon sifat-sifat jahat. Maka, bersihkan hati. Ha, geupeugah, singoh sidroe ureuëng maté, siapa pun yang mati, mulai geucok dari kurunda sampai geumé keudeh u kuburan, antara gurunda dan kuburan. Nyan leubeh dari 40 peurtanyaan geuteumanyong lé malaikat. Peurtanyaan dari Allah. Salah satu jih, "Hai hamba Lôn, meuthon-thon kah lam nikmat Lôn bi nikmat lé Lôn keu kah? Lôn bi raseuki, Lôn bi keuhidupan. Macam keubaikan milék Lôn tarasakan lé gata. Teutapi, pakon gata sibok tapeurbaiki sesuatu nyang dinilai lé manusia, tapi hana tapeurbaiki peue nyang Lôn nilai dan Lôn kalon?" Nyang geukalon dan geunilai lé Allah até, hana tapeuleumah até nyang jroh keu Allah, nyang hinan peunilaian Allah, teutapi seulalu tapeuleumah peunampilan nyang hebat nyang dinilai lé manusia. Abéh kosmetik, abéh beudak, abéh macam-macam, hanya untuk teupeutari droe tapeuleumah bak soe? Bak manusia. Allah hana geunilai nyan. Nyang geunilai lé Allah, na tari até nyan, na beureuséh até nyan daripada sifat-sifat buruk. Ngon peutreun Rasulullah, sibok Jibrail peutreun wahyu keu Rasulullah, Rasulullah beujuang untuk peugét akhlak manusia. Teurlibat Jibrail, teurlibat manusia nyang paleng sempurna untuk peugét akhlak manusia. Sehingga peugah lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Maka meunyoe peureulée beubahgia, peugét akhlak. Ureuëng hana gét akhlak, lam donya hana bahgia, akhirat hana bahgia. Udeb teusiksa. Pakon? Ureuëng nyang gét brok akhlak adalah ureuëng nyang ilanya droe keudroe, azeub droe keudroe. Udeb di donya hana keubahgiaan, di akhirat rhot lam neuraka gara-gara brok akhlak. Maka iéleumé nyan geupeunan deungon iéleumé tasawuf. Nyan iéleumé nyan seukeudar peureulée beuglah. Iéleumé lé phon. Cuman untuk peugét akhlak, kon ngon seukeudar teupeue jih, tapi ngon mujahadah, ngon riyadah. Ureuëng nyang hana latihan memperbaiki sikap dan perilaku, memperbaiki hati, nyan meunyoe hana geulatih, han gét akhlak. Keujeuet, mulai phon peugét akhlak manusia, mulai manyak kon, nyan harus geudidik lé ureuëng chik. Dari manyak kon, geulatih. Maka sangat rayeuk dosa ureuëng nyang geubiarkan aneuëk hana adab. Adab-adab lam agama. Hana berperilaku baik. Sehingga Rasulullah neupeugah, "La yadkhulul jannah, salasun la yadkhulul jannah." Lhée keulompok manusia han tamong syurga, walau shalla, walau shama, walau zakka, walau hajja. Walau na geuseumbahyang, walau na geupuasa, walau na geubi zakeuet, walaupun na geu-éh haji. Hana tamong syurga, ya. Pertama, rajulun la yuhibbu ilma wa ahlah. Ureuëng nyang hana galak keu iéleumé dan hana galak keu ahli iéleumé. Keu iéleumé hana cinta, keu ureuëng nyang na iéleumé pih hana cinta. Hana galak keu nyan. Nyang na lam ulée geumpeuen saja-saja. Ha, keu iéleumé hana galak. Keu ureuëng nyang na iéleumé pih hana cinta. Nyan geupeugah, "La yadkhulul jannah," hana tamong syurga. Walau na geuseumbahyang, walau na geupuasa, walau na geubi zakeuet, walau geuék haji. Nyan saboh. Nyang keudua, rajulun la yu'addibu ibnah. Ureuëng nyang hana bi adab keu aneuëk, hana geudidik akhlak aneuëk, geubiarkan aneuëk brok akhlak, hana geubina. Bahaya. Saboh generasi manusia rusak akhlak, 60 thon rusak generasi. Maka lam Islam cukup brat salah apabila ureuëng hana geupeuduli pembinaan akhlak. Hana meudidik aneuëk, biadab keu aneuëk. Nyang keulhée, rajulun fi qalbihi hasadun. Ureuëng nyang na lam até dengki. Na geuseumbahyang, tapi teutap tamong lam neuraka. Pakon? Abéh mandum reuloh ngon dengki. Peundengki. Nyan peundengki nyan nyoe tapeugah, taceurita mangat. Ha, tapi tapeugadôh nyan nyang puwoe. Dan nyang kiban lé dengki nyan, kiban meududoe geutanyoe peugah. Jeuet meuneuk nyan hareuem, mai droen pakon hana meuneuk ureuëng jih. Pakon nyan hanjeuet sagai seunang ureuëng laén. Maka bak lawan nyan peugleh até nyan bék peundengki, teutapi udeb seunang dan cinta keupada ureuëng laén. Nyan peureulée akhlak nyang gét. Akhé jih peue? Saboh sagai dengki nyan, saboh sagai dipeudengki nyan, reuloh peue-peue nyang na tu. Jeuet keu penyebab timbul bermacam dosa-dosa nyang han ék terbayarkan oleh ibadah, oleh jeuet ibadat. Pat bersumber dari akhlak nyang brok, yaitu peundengki. Nyoe uroe nyoe, nyoe keuh iéleumé nyoe nyang ka gadôh. Hana soe peureumeun lé, uroe nyoe na peugah pendidikan karakter. Soe pendidikan karakter? Nyang didik pih saban cit, santeuk cit. Hai gobnyan hana cit. Kiban iéleumé keupribadian. Lagée peugah revolusi mental. Ureuëng nyan hana kiban mental revolusi, hana teupeue cit. Pakiban mental nyan hana muphom cit. Iéleumé teuntang nyan hana. Karena dasar akhlak mandum dari agama. Ai lôn sabe lôn peugah. Boh droeneuh ureuëng inong na peureulée lakoe neuh nyang brok akhlak. Kawan beugét di akhlak kan? Di kamoe agam ka meunan cit. Kawan si ureuëng inong gét akhlak kan? Teutapi uroe nyoe, soe didik akhlak nyan? Meunyoe i rumoh ureuëng chik hana geudidik aneuëk, bak peundidikan pih tan. Hai, inoe meunoe. Ijak sikula SD ka tadidik padub thon? 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon. Padub thon ka? 12 thon. Padub boh gla? 12 boh. Dah keu peurumoh. Ka 12 boh gla. Watée dudoe ka gadoh paké-paké ngon lakoe keudroe. Até jih han glah keu peurumoh nyang seukeudar jeuet keu peurumoh mantong. 12 thon didik. Ada teupeu. Meuseu hana meurumpok lapangan keureuja ka keurugoe mandum. Ya agam meunan cit, han glah menjadi suami yang baik, yang bisa membahagiakan istri. Nyang peurumoh meunan cit, han jeuet keu peurumoh nyang baik, yang bisa membuat bahagia suami. Pakon? Hana soe didik akhlak. Uroe nyoe surak-surak pendidikan karakter, surak-surak sangat. Pai nanggroe nyang maju adalah nanggroe nyang berhasil dijadikan lembaga pendidikan nyoe beutôi-beutôi diutamakan akhlak. Persis lagée Islam. Cuman nyang sayang uroe nyoe, nanggroe-nanggroe kafé icok lagée gaya konsep Islam. Nyoe nyang aneh. Awaknyan iteupeue konsep nyang lagée nyang na lam Islam lam pendidikan, icok lé kafé nyan dan maju nanggroe. Jikalon daerah nyoe Norwegia, Swedia. Nyan ideh awaknyan aneuk miet hana rapor-rapor jih. Hai nyoe tamat meusti tingkat SD, tamat SD. Yang diutamakan adalah akhlak jih. Ukuran berhasil pendidikan éh na gét akhlak aneuk nyan. Kon ukuran meuhafai tôh. Meunyoe jih gét akhlak, ukeue peue mantong nyang ipeubuet akan sukses. Jih jeuet keu ureuëng disiplin, jih ureuëng nyang jujur. Nyan peue mantong bidang nyang ditekuni akan sukses karena gét akhlak. Jeuet keu peumimpin rumoh tangga, sukses di rumoh tangga. Jeuet keu istri lam rumoh tangga, sukses lam rumoh tangga. Pakon? Karakter, gét akhlak. Lam Islam geukheun akhlak, ikheun lé awaknyan karakter. Maka uroe nyoe di saat hana tanyan, tanyoe tawoe keu ileumé agama mantong. Mita ileumé nyang geuistilahkan deungon tasawuf untuk peujroh akhlak dan até geutanyoe, nyang hinan adalah hal nyang paleng fondasi bahagia donya dan akhirat. Kon donya tok, akhirat pih lagée nyan. Beuh droeneuh keu ureuëng gét akhlak ngon keu ureuëng brok akhlak soe galak na? Teukalon ureuëng gét akhlak na galak na? Na beungéh na teukalon ureuëng nyan? Hana. Na teutarik teuh keu ureuëng gét akhlak? Mandum hai galak keu ureuëng gét. Nyang susah, hai tem galak keu gét droe teuh. Keu gét gob galak teuh. Hai mandum ureuëng, ureuëng nyang paleng brok akai, hamé geu ureuëng laén brok akai. Ureuëng gét akai mé teuh geu. Cuman, nyang hai tem keu gét droe. Maka uroe nyoe, salah satu cara peugét akhlak, takalon hai-hai nyang menyenangkan tanyoe bak gob, nyang keuh meunan tanyoe mantong tabeusifat, tabeuperilaku. Nah, nyan salah satu cara nyang paleng ampuh peugét akhlak. Peue nyang galak takalon bak gob, watée dilakukan teuhadab geutanyoe, nyan keuh atra nyang tagalak nyan beujeuet keu sikap dan peurilaku tanyoe. Tanyoe caci lé gob na galak teuh? Tacaci gob hana galak teuh. Peugah-peugah brok gob hana galak teuh. Luwat keudeh tapeugah brok gob. Ya. Deungoe-deungoe tapeugah brok gob hana teuh galak. Hana. Beutôi meunan. Meutuwah that gob. Jareueng tateumé ureuëng meunan. Nyang biasa, leupah sakét até dipeunyoe ikheun keu geutanyoe dihina tanyoe leupah sakét até kan? Leupah beunci di keu ureuëng nyan kan? Hana galak teusagai kan nyoe? Teutapi cukup mangat watée tapeugah brok gob kan? Leumak lah lalong kik tuleueng teuh keudeh, lalong kik igoe mangat. Meunyoe tu'ét ipeugah tayue sambong lom, tu'ét that peugah lom, tatanyong lom mangat isambong. Kiban reuh, kiban ka neuulang lé sigoe teuk nyang jih kiban. Tatanyong pakon mangat bak peugah brok gob kan? Ka nyoe? Até peugah keu tanyoe lagée nyan, sakét di ka nyoe? Nyan keuh meunan, nyang sakét tarasa keudroe teuh, nyan keuh nyang paleng mangat tapeubuet teuh gob. Nyan tanda brok akhlak. Salah satu ureuëng ciri brok akhlak, beuperilaku aneh. Watée ipeulaku ateueh gobnyan deuh keudeh salah gob, watée ipeulaku lagée gob peulaku ateueh gobnyan keu gob, watée geupeulaku keu gob, hana salah keu sagai. Nyang meunan? Ya? Nyan tanda brôk akhlak. Meunyoe gob peugöt peulaku ateueh gobnyan, han geutheun sagai. Geubalah adak jeuet geucacah han geuteurimong. Teutapi watée geupeulaku ateueh gob, seupele mantong. Teungeut geuh biasa geuéh ju. I gob ka han teungeut uroe malam watée geupeulaku i gobnyan. I gobnyan teungeut keudroe geuh. Nah, maka salah satu strategi memperbaiki akhlak, peue nyang hana seunang dipeulaku lé gob ateueh geutanyoe, bék tapeulaku ateueh gob. Peue nyang seunang gob peulaku ateueh geutanyoe, nyoe kheueh nyang talakukan ateueh gob. Nyan salah satu cara peugöt akhlak. Nyang ileumèe peugöt akhlak ngon peurasaan. Ha. Nyan nyang peureulée tajaga. Selain daripada ileumèe-ileumèe laén, cuma malam nyoe, nyoe ha mungken tapeugah pokon rinci saboh-saboh. Tapi nyoe kheueh gambaran nyoe. Maka peugöt majeulis taklim. Lakée bak teungku-teungku. Ilôn nyoe bah teukabu mantong meumasalah, nyoe mantong peunyakét. Payah tapeuubat nyoe ilée. Kiban cara? Tanyong. Oh, na teungku, oh, ilôn nyoe éh noe na keumampuan lôn peuubat, tai-tai rot gohlom puléh, mita dokto leubeh ahli lom. Hana puléh, ho jak bak dokto lom. Peue peunyakét droeneuh? Teukabu. Hana puléh-puléh lom, karab maté teuh sagai, sagai jih mantong seuhai. Ha. Dengki, ria, ujub. Ha, nyan sifeuet-sifeuet uba-uba ilée. Di na cabeueng idong. Nyan tacerita cabeueng peunyakét nyan mantong. Nyan pih tuwoe teuteup. Pokok jih nyang uba-uba ilée. Peumarah, emosi, ghadab, teukabô, dengki, ha, ria. Nyan nyang uba-uba nyan ilée induk-induk peunyakét nyan, nyan tapeurbaiki. Ha, nyan peunteng. Ilôn tu'oh peugah beumeurasa peunteng, sabab uroe nyoe, nyoe ileumèe teuntang peunyakét keupribadian nyoe, peunyakét akhlak nyoe kureueng teubahaskan seakan-akan hana meurasa peunteng. Dosa jih sabe-sabe meudosa teuh. Meunyoe dosa ureuëng hana seumayang, watée trok watée seumayang hana seumayang ka meudosa. Watée trok watée puasa ka meudosa. Tapi meunyoe dosa hati, boleh jadi setiap saat, setiap menit berdosa terus-menerus yang tanpa terasa bagi ureuëng nyang hana geutuoh teuntang ata nyan. Ha. Maka nyoe kheueh lhée boh ileumèe memperbaiki iktikad keutauhidan kadar peureulée. Pastikan beuglah. Memperbaiki tata cara ibadat dan halal haram nyang kadar peureulée, nyan pih beuglah. Oleh nyan, ileumèe nyang menyangkut dengan akhlak, sifat-sifat tercela lam até, dan sifat-sifat nyang baik, kadar peureulée nyoe pih wajéb beuna ileumèe. Bék tamaté lé meunyoe gohlom glah ileumèe peureulée nyan. Ha, ban lhée boh ileumèe. Maka majlis taklim peureulée peuudeb. Hai nyoe peugah ngon ayah sibuleuen sigoe. Ha, nang glah. Ha, cuman tiep-tiep sigoe buet, tapi beuglah nyoe tanpa terus-menerus sampai selesai, nyan han glah. Pane até teuma, nyoe sibuleuen sigoe meusti tabuet, atau 2 buleuen sigoe tabuet. Tabuet ukeue ka abéh tuwoe teuka u likot. Tabuet ukeue lom ka tuwoe teuka u likot nyan lom, keuleubeh bak ujong nyang na meurumpok dia bak sineulheueh teuh nyan keuh nyang gét ingat teuh. Lagée apa lambot keuh buet ukeue tuwoe u likot. Ha. Maka geupeugah teuh, ureuëng nyang hana cinta keu ileumèe, nyan fatahlik binasa. Ma alhamdulillah, tanyoe nyoe nyang jak-jak keunoe malam nyoe sibagai ureuëng tanda cinta keu ileumèe. Hai meunyoe hana cinta, meutrok tang keunoe. Nyan trok ju, ban tadeungoe beuet langsong tapeujiôh rot. Meunyoe toe tapeujiôh ju, tatarget ju ho laén. Deh tapeutak beujiôh, payah na beuet meulasa nyoe, beujiôh jak tajak. Beujiôh lom. Nyang keuh nyan nyang tabahas malam nyoe. Kemudian, noe ilée mada tatamong lam sesi nyang keudua. Wallahu a'lam bishawab.